Avec le Tour de France, Geraint Thomas en est le Tour de Suisse. Un quintet au gradin in maintenant. Noswaith ai chi. Mae trafodaethau munudolau wedi methu. Mi fydd y streic fwyaf gan weithwyr rheilffyrdd ers 30 mlynedd yn dechrau felly am hanner nos heno, gan effeithio'r gweithwyr ar draws Cymru, Lloegr a'r Alban. Bydd y streic yn cael ei ddilyn wedyn gyda rhagor o weithredu ddydd Iau a dydd Sadwrn nesaf. Ac mae undeb yr RMT yn dod y streic cyson dros y chwe mis nesaf o leia, os na fydd yn tynded. Y nod mewn nhw ydy cyflogau gwell ac atal rhagor o fuddsoddiadau. Ond mae Llywodraeth Boris Johnson yn mynnu bod rhaid i'r rheilffyrdd allu talu am eu hunain.